مرحبا أهل الكمال، مرحبا أهل النوادي. Segala sesuatu binasa kecuali pemilik wajahnya Allah. Berarti ada Allah lagi yang lain. Pemilik wajahnya Allah. Kalau mau dipaksa arti malik, artinya seperti itu. Kemudian mengutip juga di dalam Sahihul Bukhari. Ternyata ulama hadis juga mentakwil. Imam Bukhari ketika ada ayat kullu syai'in halikun illa wajhahu. Segala sesuatu binasa kecuali wajahnya Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Itu beliau menyatakan mulkuhu. Wajah di sini artinya kerajaannya Allah. Tapi coba di otak-atik oleh orang bilang bukan mulku tapi malikuhu. Kalau malikuhu kita artikan namanya atof bayan, artinya ay itu penjelasan. Kalau kita artikan malikuhu artinya pemilik, pemiliknya, pemiliknya Allah. Artinya seperti itu. Kullu syai'in halikun illa wajhahu ay malikuhu. Segala sesuatu binasa kecuali pemilik wajahnya Allah. Berarti ada Allah lagi yang lain. Pemilik wajahnya Allah. Kalau mau dipaksa arti malik, artinya seperti itu. Karena atof bayan itu menjelaskan makna. Atau milkuhu. Kalau malikuhu justru mimnya panjang. Malikuhu. Di surat Fatihah kita bisa baca dua bacaan. Maliki yaumiddin bisa. Maliki yaumiddin juga bisa. Bisa dibaca pendek, bisa dibaca panjang. Di dalam terminologi bahasa Al-Quran atau bahasa Arab, jika ada tambahan huruf maka maknanya lebih banyak. Kata maliki yaumiddin kita baca panjang sah, tapi maknanya menguasai hari kiamat. Ad-din di sini agama. Lihat yaumiddin saja ditakwil hari agama. Hari agama apa? Di tafsir disebutkan yaumiddin ay yaumal kiamah. Yang dimaksudkan yaumiddin hari agama adalah hari kiamat. Itu kalau ma-nya panjang artinya Allah menguasai seluruh hari kiamat. Hari kiamat itu dikuasai oleh Allah. Tapi kalau dibaca pendek maliki yaumiddin, Allah hanya menguasai perkara-perkara yang terjadi di dalam hari kiamat. Sama-sama maknanya hampir mirip, tapi bacaannya beda. Kalau diartikan milk, kalau malik panjang. Lafaz yang biasa dipakai malik bisa jadi raja, malak malaikat, milkun milik, mulkun kerajaan. Dia punya tulisannya sama, cara bacanya beda, artinya jadi beda. Malik raja, milkun memiliki, mulkun kerajaan, malakun malaikat, malakun malaikat itu.